Estas mia foio? Yes, certe. Mi volas senti al la tuta grupo nian EASP kunlaboranton al Gino, kiu estas tre aktiva en nia asocio relate precipe al ĉi tiuj virtualaj eventoj. Li multe helpas nin en EASP per sia aktivado sur tiu campo. Volas danki vin, Aldino, pro via sindedicio, tu esas por ni tre valora. Se vi ancora ne conas tion faman homon, Aldino Hashi, mi diras instruisto pri matematico, tre brila instruisto, li prelegas ofte en niaj congresoj, li partoprenas en San Paulo en nia asocio quiam la cultura e considoi estes ceestai, do granda activulo por nia movado en São Paulo, veterano en esperantisto en nia stato São Paulo. Aldino estas vere grava persona por ni, tre cara, e ni tre dankas vin, Aldino, vi per via prelego omagias odio al nia maestro Zamenhof, tu né? Yeah. Yes. Pitagoras. Caianca ou Pitagoro? Pitagoras, saluto na ouvi, Aldino. Duncan. Duncan. Bone. Mi condividos lá ecranon. Bone que. Bom, bone. Do mi comenzos. Unue mi diras Pitagora en saluton, kai mi devas clarigi la senso de tiu esprimo. Pitagoro estis greka matematikisto kai filosofo. Li kreis la vorto en filosofio cae matematico. Matematico cae filosofio iam existis antau la epoco de Pitagoro, sed antau li la vorto in matematico cae filosofio ne existis. De lia tempo alvenis ceni la fraso educu via infanoin cae vi ne besonos puni viaen adultoin. Pro tio fraso, li meritas de ni ciui respecton, cae de mi li havas grandan admiron. Hodiaŭ, la temo de mia prelego estas
Lernado estas nur unu el la manieroj travivi feliĉon. Matematiko ludas historie la ĉefan rolon en la ombro de la lernantaj timoj. Eĉ por tiuj personoj konsiderataj ordinaruloj, iu normala lernanto. Statistikaj testoj, jarfinaj ekzamenoj, konkursoj, multaj iloj por taksi kaj selekti personojn vekas akrajn sentojn, anstataŭ elvoki la feliĉon lerni pri iu ajn temo el la senfinaj ebloj. Pro diversaj kialoj ekzistas personoj kiuj suferas pli ol siaj kolegoj dum la lerneja periodo. Matematiko por ili ĉiam estas rigardataj kiel preskaŭ nesuperebla baro. Inter tiom da infanoj nekalkuleblaj ekzemploj estis ankaŭ mi, kiu parolas nun al vi. Matematiko, tiu azenulo, tio estis la spontanea respondo al mia amikino fare de mia exa instruistino pri matematiko en la baza lernejo, kiam ŝi eksciis, ke mi aŭdino, ŝia ekslernanto, antaŭ jaroj studas en fakultato pri matematiko. Ne, tute ne. Ĝi ne estis pro malico aŭ malboneco. Tiutempe, en la sepdekaj jaroj, oni ne sciis en Brazilo ke ekzistas iu cerba malordo kun tiu enigma nomo: disleksio. Mia vivo en la elementa lernejo ĉiam estis plenigita je katastrofaj rezultoj, tiel same kiel pri multaj aliaj nuntempaj lernantoj, kiuj simple ne scias kio okazas al ili. Refarado de ekzamenoj en ĉiuj jaroj, mi ankaŭ estis devigata ripeti la kvinan bazan pedagogian jaron pro malsukceso en la portugala lingvo. Mi havis absurdajn malfacilaĵojn en ĉiuj fakoj, kiu postulis regadon pri legado, tekstokompreno kaj eĉ matematiko. Tio, kio por multaj estis preparado por la estonteco, por mi estis nur torturo. En la unua jaro de mezlernejo, la instruisto pri matematiko, kiu ankaŭ instruis al ni la du sekvajn jarojn, decidis organizi horaron por ke la lernantoj lernu ŝakon. Mi partoprenis kun granda ĝojo, ĉar mi ŝatis la ludon kaj decidis enskribiĝi en ĉiuj ŝakkonkuroj organizitaj en la lernejo. En la mezo de la dua pedagogia jaro, mia instruisto scivoleme venis al mi kaj demandis: kia maniere vi povas ludi ŝakon tiel bone kaj atingi rezulton tiel malbone pri matematiko?
mia instruisto ne comprenis, kiel mi venkis ciuin machoin contra miai cunlernantoi en du sinsequai iaroi. La sola persona quiu venkis min estis la instruisto mem, cae li tute ne comprenis kial mi ne capablis transformi citium shakan resonadon al matematica resonado. Ec de tiam mi comencis provi connecti la procedoin cae similoin inter shakludo cae matematico. Antaŭa scio pri la reguloj, strategio pri la ludo, antaŭvido de movoj, kompreno de la situacio spegulita en tiu momento de la matĉo. Mi komencis ekde la dua semestro havi pli bonan rendimenton en la matematikaj testoj kaj dis atingi la fino de la curso, mi estis tutte ravita de la scienzo de la nombroi. La instiga esperto quim mi havis, influis min tiom, que mi electis matematicon la regino cae servistino de la scienzoi, por studi gin en la universitato. Mi travivis malfacila in aroin, sed per multe da studado cae sindedicio, malgrau la quivanto de la pacioi, mi vencis la defioin, ca mi povis fini mian universitatum vivon, kiel instruisto pri matematico. Mi labores du multe da iaroi en plurais privatai lerneioi en São Paulo. Disquian mi translocidis al Atibaio, urbo de la floroi cae frago. Quie mi decidis eduqui mian fileton. Mi constatis que mia filo comences montri la samain simptomoin kiel mi en la lerneio. Lau recomendo de lernoterapiisto, mi conduquis lin al iu associo nomata ABODO por excii quio ocasas. Post analizado de enorma quivanto da especialistoi, mi attendis heime la alveno de la resulto per poste. Malferminte la coverton, sendita de ABODO, Brasila Associo pri Dislexio, mi vidis que oni prescribis que li havas la plei altan gradon de dislexio, severa. Tio estis la unua paŝo por kompreni la torturon kiun ĝi reprezentas por mia filo, same kiel okazis al mi la simpla ago lerni. Legado, la angla, matematiko. Mia filo havis diversa en malfacilaĵon dum la lerneja vivo. Non tempe li iam laboras, tamen li ancora sekvas sian batalon en la lernejo de la vivo. Kiel instruisto al fronte citi un situacion en la instruado pri matematico, faridis vera defio por mi.
Et sen la estio, ciu miai lernantoi havis din au ne. Citiu pedagogia voyagio, dauras dis nun. Sed tecla demando, tiam aperas in citiu horoi. Kiel instrui matematicon al lernantoi cum severe malfacilajoi quiui havas dislexion? Em 2012, mi havis la eblezon comenci magistran curson ce Unicamp, cae nature mi electis la temon por mia dissertajo, a matemática da dislexia, em la portugala lingvo. La recta traduco estus la malbona temo de dislexio. En Esperanto, pro sugesto de Jorge Camacho, la matematiklo de dislexio. Tra la jaroj en mia studoj, mi serĉis scii, kiuj estis la rekomendoj de la espertaj specialistoj el Brazilo kaj en la diversaj partoj de la mondo. Kaj jen la el trovajoi. Dislexio estas unu ela multa in lerna e misordoi, cae estas caracterizita pro la malfacilezzo legi cae interpreti simpla in vortoi. Citiui malfacilajoi ne estas atendatai rilate al tiu respectiva agio. Ili persistas, malgrau averagia educado, intelligentezzo, cae sociocultura chanzo. Dis signifas misordon, au malfacilezion. Lexio, povas signifi au legadon au lingvo. Do, dislexio povas signifi misordon pri legado au malfacilezon pri lingvo. Se dislexio havas en sia concepto malfacilezon pri legado kiel baza karaktero, estas klare ke oni rekomendas fari iom da zorgoj tiurilate. 1. Pri la grandezo de tiparo. Kiam vi skribas sur papero, neniam uzu litertipon kun grandezo malpli ol 12. En la komputilo la suba limo estas dec hoc. Pri linias interspatso. Ne uso interspatson unu como nulo en la textoi. La texto farigas pli legebla en interspatso uno como quivin au du como nulo. Citie en la bildo mi usis uno como quivin. Ne escribo la texton kiel disrandigita ambau flanken. Electo rilate a la texto la option disrandigi maldextren. Ne uso glaceam paperon, bril paperon. Prefero la simplain, la plei facile troveblain, cae mal multe costa in folioin. Pri la coloro de papero cae tiparo. Ne uso plen nigrant litertipon scribita sur plen blancam paperon. Electo
tiparoin iomete grisa scribita sur hel colora papero. Ne uso cursiva in vortoin por reliefigi la texton, despli bone che vi uso grassigitan vorton. Ne uso tro margenoin, ne uso tro malargen margenoin, dun avercado de la texto. Uso ampla in margenoin, in la pagio, la sufficio dis la texto farigio eleganta. Ne uso alineoin tro longain, char ili povas malfaciligi la comprenon cae latsigi la legantaron. Scribu po unu ideon por ciu alineo. Pri tipara familio. Ne uso din, ne uso Times New Roman. La distanzo inter la literoi devas ebligi, exemple, differenzigi la literoin ro cae no, scribita in cune, kiel en moderno, cae ne aspecti kiel la litero mo, tiel kiel en modemo, permessante rapidan distingo inter ambau. Vido, moderno, modemo. Tre simila, ciu ne? Urno cae umo. Pro tio oni ne recomendas usi, exemple, Times New Roman. Sed Times New Roman appartenas a iu grupo pri kiu mi parolos nun. Ne uso tiparon cum serifoi kiel Garamond. Estas pli bone usi sen serifan tiparon, kiel Arial. Serifoi? Yes. Multe persone ne comprenas tiun vorto, pro tio mi clarigos. Mi faros clarigon pri gi. Comparo. Serifa litero cae sen serifa litero. Serifoi estas tiui designo quiu estas metata en la pinto de la literoi. Cae tiu mal facligas la legado fare de dislexiuloi. Estas recomendite usi nur sen serifa litero quil tiu que mi montas, la dextra litero. La pleitauga e litertipoi cele al plibona comprenado de textoi fare de dislexia e lernantoi estas. Antau tio mi devas rimarki. Tu e sekve ni escribos la literon I maiuscle, la literon lo minuscle, cae la numeron unum, ciam la tri in diversae tiparoi. De nove, I maiuscle, lo minuscle, cae la numeron unum, la numeron unum. Arial, Verdana, Tso Mo U, Century Gothic, Helvetica, Comic Sans, Trebuchet, Courrier, cae Lexia, quiu estas productita por dislexiuloi. Tiui cum quiu esteleto, Arial, Somou, Verdana, Helvetica, estas recomendita de la Brita Dislexia Associo, BODOA. Tiu estas grava afero. Char se vi electas malbonan litertipon, povas ocasi tio. Credo,
existas la eblo ocasi tio. Yes, estas vero, uno sola signo por representi tri malsama e simboloi. En tiu tiparo Gil Sans moto. Porque vi povo compare com Verdana. La litero U, la litero I maiuscle, lo minuscle, cai la numero uno, la numero uno. Em Gil Sans, oni usas la saman simbolon. Terure, tchunê. E povas dire mi comprenis, sed kial la electo de tipografia e tiparoi gravas por la instruado de matematico. Grava informo. La Brasila Associo pri Dislexio, ABODO, taxas la quivanton de dislexiuloi em Brasilo e o nombro de 10% diz que 20% de la lernantoi. Anto pri la loĝantaro. En la libro Cerbo kaj Matematiko oni povas legi ke 20% el la dislexiuloj havas pli malaltan rendimenton en matematiko ol atendite, sed tio okazas nur pro kromefiko de ilia mislegado, kiu tui poste preterpassita, simple malaperigias iliae tutae malfacilajoi pri matematico. Traducante, la interpreto estas, se ni supposas lerno chambron cun quivardec lernantoi, ela quivar probablai dislexiuloi, uno el ili, havas malfacilitum pri matematico nur pro mislegado. Isso é normal. Em um grupo com que var declernantoi, uno havas problema com pri matematico pro mislegado. Tio significas que se oni faras bona in electoin, pri la usado de litertipoi, almenau uno lernanto el quivardec ne trovos malfacilezon pri matematico pro la antaua singardemo. Simple nul costa agado, costas nenion, neniom. La demandenda demando, in la Portugala lingvo, a pergunta que não quer calar, la demandenda demando. Kiel instrui matematicon a lernantoi cum lernae malfacilajoi kiel dislexio? De novo te demando. Generalai recomendoi. Class chambroi cum mal pli granda nombro da lernantoi. Ne elmetu la infanon al legado antau la grupo, nur se li chatas au desiras tion. Helpu lin legi cae compreni la frasoin cae demandoin. Donu al li pli da tempo por plenumi la escriba in tascoin. Propono parola in examenoin ad provo compreni lian resonadon. Pri examenoi considero partoprenon en classoi, plenumadon de tascoi, cae sindedition al lavoro. Cae gravega, indas focusi pli plursensa instruado,
plursensa lernado, funccia samtempe cun usado de oculoi, oreloi, parol organoi, fingroi cae muscoloi, cae ancao flarado cae gustumado. Oni povas profiti tiu in voioin alla cerbo. La rimedoi estas senfinaim. Tiu estas la infinita simbolo, la senfina simbolo. Mi parolos nun pri la pedagogiai iloi kiui subtenas instruadon kaj lernadon pri matematiko. Mi parolos pri dudek instruoi, recomendoi. Uno, kvadradita folio. Oni recomendas que dislexiulo uso kvadraditan folion por organizi ne nur la nombroi por calculado, sed ancao por escribi normale. Estas bone fari tio. Pri la usado de matematica de cuma bricaro. Bone, tie ci tiu nomo mi trovis in la reto, mi demandis in lingua consulteio, cae ni povas usi cubetoi, tiu flava obiecto, tiu valoras uno, tiu verda obiecto, traboi, tiu valoras dec, tiu blua obiecto, tiu nomidias plato, cae valoras cent, cae la lia, la rugia obiecto, estas cubo, cae valoras mil. Ancao oni povas usi ali un vorto por tiu verda, exemple, mi ricevis la vorton columnon. Cae por la blua, ancao vi povas usi tavolo. Tiu obiectoi apartenas al nia decuma numera sistema. Decuma pro tio che se vi volas vi povas shangi uno cubo por dec platoi au dec tavoloi. Se vi volas vi povas shangi uno plato contra uno trabo, uno dec traboi. Se vi volas, vi povas shangi uno trabo contra dec cubetoi. Quia maneira oni usas tiun obiecto? Mi montros al vi. Em Britio, Scotlando ca Irlando, oni instruas matematicon usante tiun matematica in decuma imbricar, cune cum la tradizia metodo. Vido. Unue vi devas representi tiuin numeroin, tiuin nombroin, tie ci. Ciam oni volas fari la subtrahon sep cent kvar dec du minus tricent oc dec ses. Vi devas unui representi la nombroin cum tiu matematica de cum abricaro. Bone.
La supra numero vi usos sep platoin, kvar traboin, kaj du kubetoin. In la malsupra, pri la malsupra nombro vi usos tri platoin, ok traboin, kaj ses kubetoin. Nun vi komencas kaj vi vidas ke de du kubetoj vi devas elpreni ses kubetoj, kaj tio ne estas eble. Por tio vi devas fari ŝanĝon. Vi iras al la verda parto, prenas unu trabo kaj metas en la flava loko. Samtempe vi faras tion. Vi faras tion tio tio. Vi ne nur agas en la colora parto, sed ancau tio tio pri la tradizia sistema. Tradizia metodo. Vido. Quiam vi prenas uno strabo cae metas din in la flava loco, la tradizia sistema faras tia manere. Bonege. Quiam vi changas uno trabo contra o dec cubetoi, vi havas dec plus du cubetoi, cae vi devas demeti ses cubetoin. Cai tia, decidu, minus ses. Decidu minus ses, faridias, ses. Poste, niros a la verda parto, cai neeblas de tri traboi demeti ok traboin. Do, li de novi faras changion. Ni prenos uno blua obiecto, cai ni changios alla verdam, al verdabo obiecto. Tia manere. Tie civi povas vidi, sed tiu blua tiu tavolo vi povas xande alla verdai. Quia maniere? Vi povas xande al dec traboi. Dec plus tri, vi devas nun, el dec tri, vi devas depreni ok traboi. Cai tiu calculado estas tieti in la verda parto. Do, dec tri minus ok estas kvin. Do, niam trovis tie ĉi. Poste, la lasta paŝo estas la jeno. Vi havas ses platoj supre kaj malsupre tri platoj. Ses minus tri, tri platoi. En la fino vi trovas tri platoi, que vin traboi, cae du cubetoi. Vi metas la respectiva numeron, la respectiva nombroin, cae vi atingas la finan resulton. 326. Bom, bone, tio estas la dua consilo. La tria, uso la fingron por calculade. Ne timo faritino, estas bone. Kvar. La Pitagora multiplica tabelo. Mi ne havas tempo por clarigi kia maniere oni construas din. Sed la construado de la Pitagora multiplica tabelo faciligas la memor capablon. Quiam la
la persona io la lernanto construas gin, poste se li volas calculi sep oble sep, estas kvardek que naŭ. Alia eblo estas uzi ankaŭ iu objekto el la matematika de kuma britaro. Tiamaniere. Oni povas konstrui ĝin kun la lernantoj kaj ĉi tiu plato estas el ligno. Vi devas meti tiun numeron tie ĉi, tiun numeron tie ĉi, kaj kiam vi volas ekzemple kalkuli kio estas la rezulto tri oble kvar. Vi faras la jenon. Vi devas unue uzi objekton kiu mi ne scias la nomon. Vi devas uzi tiun objekton. Caucciuca ringo au gum ringo. Vi devas usi du. Du el ili. Vi metas en la fino del la numero tri cae en la fino teci de la numero kvar. Poste tio vi devas rigardi tio regiono cae vi devas imagi ortangulon designita surgi. Tia manere. Tia cio. La ortangulo, la rectangulo. Se vi volas calculi tri oble kvar, vi faras. Vi devas calculi quiom da kvadratoi estas en la ortangulo. Cai vi ricevas la respondon dec du. Do, tri oble kvar, estas dec du. Ses. Propono concurson pri multiplica tabelo. Ciam cum gioio, ciam cum felicio, po chartio estas grava in la instruado, la felicio, la gioio. Sep. Permesso che la lernanto uso crayonon cum multiplica tabelo. Char dislexiuloi havas iun caracteron quiu havas tiun nomon. Disnomio. Disnomio estas la malfacilezzo vortigi ideoin cae reconi nomoin de obiectoi personoi cotopo. Cae anca havas problemo pri memor capablo. Se la lernanto ne memoras iun matematican concepton, li simple ne scias kion fari, kaj sentas sin ne kapabla solvi certan problemon en hejmtaskoj aŭ ekzamenoj. Disnomio estas konsiderata kiel unu el la plej oftaj simptomoj de dislexio. Ok, contestigi problemoj. Anstataŭ proponi rektan kalkuladon, oni povas proponi problemojn. Ekzemple, Paulo intencas dividi 600 realoin inter siai du infanoi. Quion da mono ili ricevos se la nereduktebla fraxio de la quivantoi estos egala al du trionoi? Bon, nereduktebla fraxio estas fraxio quies numeratoro cae denominatoro estas inter si primae. L'unue oni devas preni, ricolti, informoi de la texto. Quiam oni diras che, in tiu parto de la fraso, fraxio egala al du triono, fraxio de la quivanto estos
egala al du triono, ni faras la jeno. En ĉi tiu momento, la lernanto scias ke la divido povas esti farata nur kiam oni volas dividi en egala in partoj. Sed ne estas ĉi kaze, ne estas en egala parto. Sed ni usos por tio ni usos por tio helpilon, ĉi kaze saketoj, por antaŭ dividado cele al fina rezulto. Tiu supra parto du, por ni estos du saketoj. Tiu malsupra parto de la fraccio, la denominatoro tri, por ni estos tri saketoj. Bone, du saketoj plus tri saketoj estas kvin saketoj. Bone, ni prenos la monon, 600, oni devas dividi per kvin. Se vi faras tion, vi ricevas 120 realoj. Do, ni havas 120 realoj en ĉiu saketo. Ĉar la unua ricevos du saketo kaj la dua tri, vi devas kalkuli 120. Oble du estas 240. Kaj por la alia 120 realoj oble tri estas 360 realoj. Bonege. Se vi volas teni la certecon pri la via respondo, vi povas fari. Vi devas fari 240 plus 360 estas 600. Tie ĉi. Kaj kiam vi faras tiun parton, vi faras fraccion 240 dividite per 360 estas du triono. Sed nun vi povas diri al mi, Aŭdino, vi diras tion, sed tio ĉi ne estas facile. Kion vi povas fari por simplifiki fraccion? La naŭa rekomendo: uzu la ritabelon. La ritabelo estas kreata de en Italio, kaj la itala asocio de dislexio faras multe da divastigadon pri tio. Kiel ĝi funkcias? Vidu. Ĉiu numero estas reprezentata de kolora pilko krom uno. Uno ne havas pilkon por reprezenti. Du estas representata por ruĝa pilko. La numero tri estas verda. Se vi vidos la numero ses, por representi ĝin, vi uzas du pilkojn, unu ruĝa kaj unu verda. Kial? Ĉar ses estas du oble tri. Du e oble ti, oble tri fariĝas ses. Pro tio ke ses enhavas du pilkojn. La ruĝa, kiu reprezentas la numeron du, kaj la verdan, kiu reprezentas la numeron tri. Ankaŭ vi povas vidi kvar oble kvar estas dek ses. Se kvar havas du pilkojn, dek ses devas havi du oble kvar pilkojn, ĉiuj ruĝaj. Dek du estas du oble ses. Se vi kunigas la pilkojn du ruĝajn kaj la verda, kaj vi vidas tie ĉi.
Bom, que maneira me povas servir al mi tio ajo? Que maneira? Se vivola simplifique la fraxion dec du dec sesonoi, vi faras la ieno, vi changas al pilcoi, vi representas dec du em la supra parto, vi representas dec ses em la mal supra parto, vi povas demeti la sama in pilcoin de la supra parto cai em la mal supra parto. Quiam vi faras tion, vi ricevas uno fraxio quiu enravas em la supra parto uno verda pilco cai em la mal supra parto du rugem pilcoin. Sed uno verda pilco representas la numero 3. Du rugiai pilcoi representas la numeron kvar. Do, por simplifici tion, ni povas havi tion. La resulto, la simplificado de dec du dec sesonoi, estas tri kvaronoi. Dec consiloi. Dec concilo, deca concilo. Uso la colora cae musica calculilo. Mi iam faris tion en pacinta prelego. Vi usas tia maneira, vi metas in un dividado un tieti. Tio dividado transformas la resulto tieti in decimala maniero. Cai de estas representata por figuro, bela colora figuro tieti. Cai anca o canhão vi prenas tium butonon, vi auscultas la musicon de tio operatio, octecnau dividite per tridecvar. Charminha, ne havas tempo, mine montos al vi, rodion. Post telefona e ludoi. Em composto telefone, vi povas usi tio ludo, que o nome diz do mil que var de que ok. Caian cautio, estas passvorto, estas bonai por exerci la cerbon. La persona ege chatas usi tim ludilen. De que du mi iam diris al vi, chaco, essas bonega. De que tri, uso interessa em video em que é la magio de la sinfina chocolado. Vi devas remarque que la chocolado estas dividata em que var partoi, tio malgranda parto, la plei malgranda parto vi metas tieti, cai vi devas prenitiu du parto, vi changes de posizio, cai vi cunigas alla mal supra parto, cai vi povas fari tion sem fine. Com tio experimento, vi povas usi multe da matematico, cai mi montos al vi em la venonta shildo, defioi cai problemoi quiui vecas si volemo. La magio de la sinfina chocolado.
alia, uso la sem pagan programon geogebron. Vi havas du dimensia kaj ankaŭ tri dimensia. Povas esti uzata kaj komputilon kaj poŝtelefonon. Alia, calcultabelo. Povas esti Excel ou alia sem paga programa. Dexep. Creu experimento, creu lecionon, que la chefa punto estas la plezuro en lernado. Uso creemo, pazzo, rideto, intuizio, cum laboro, gioio, interparolo. Dekiok, agadoi exter la classchambro. Estas bone faritium la lernante chategas, cae estas recomendite. Faro la cunligo inter matematico, arto cae musico. Valoras apenam. Cai la lasta cum silo, dinomidias la malbeno de istio. La istio malbeno estas concepto el pensita de la psicologo Stefan Pinker. Li estas psicologo cae lingvisto. Por atentigi la facton que ni emas forgesi la malfacilezon quium ni havis pri la lernado de iu temo post quiam ni iam conas gin. Ni estas nur rilata al matematico, sed iu ain temo. Ni devas tiam rimarki que se nun hodiaŭ ni curas, ni en la pasinta tempo ni nur successis piediri. Cai la tiu problema estas granda, né? Ni cutimas forgetsi pri la malfacileto de lernado en iu temo. Ni emas forgetsi la malfacileto. Estas tio. La instruisto pri matematico, quem parolas pri cateto, ca hipotenuso, ca exemple, la lernanto povas vidi nur la cato mem. Estas tio. Bone, ni alvenas in iu grandega parto de mia prelego, nun mi volas fari al vi resumon pri tio quion mi diris al vi antaue. Pro tio mi racontos al vi historion. Bone, mi racontos al vi la historion et sen musico. Bone, la historio estas la jeno. Du amicoi, Petro cae Carlo, decidis piediri dis la proxima urbo tra densa arbaro. Dum lavoio, la vetero shandidis, cae coincide ili comences ne sentis sin bone. La malbona sento acridis, cae prescao se soletio nes estus suffice, ili havis subitan surprison. Ili ec rigardis cuscintan infanon, surgrunde, qui vas audi estus mortinta. Petro diris, danke al Dio,
Chine estas morta. Ni povas irigi shin kun ni. Carlo malbone reagis al tiu propono, kaj diris, mi ne eltenas eĉ al mi mem, kaj mi ne intencas fari tion. Ni lasu ĝin tie ĉi, kaj ni provu savi niajn proprajn vivojn. Petro tuj respondis, mi ne kuraĝos lasi ŝin tut sole tie ĉi. Mi rediras al vi, mia elkora intenco estas kunporti ŝin kun ni. Carlo respondis, mi hastas al hospitalo. Mi havas nek tempon, nek forton. Mi ne plu perdos mian tempon tie ĉi. Tuj sekve Carlo rapide foriris kaj forlasis ilin survoje. Petro, iom sen orientiĝo, ne sciis kion fari. Petro, malgraŭ lia tuta senforteco, decidis ke li devas almenaŭ klopodi savi la infaneton. Li kunigis ĉiujn fortojn el sia koro, el sia animo, brakumis ŝin delikate kaj sekvis la vojon sen destino. Ili pasis la tutan nokton piedirante, kaj kiam la forto estis preskaŭ nuliĝinta, li ekvidis la urbon kaj rekte sin direktis al hospitalo. Post la infana sukurado, li volis scii kie estas lia kunvojaĝanto. Li ne estas tie ĉi, kaj ankaŭ ne venis al la hospitalo, rimarkigis la flegistino. Petro diris, mi ne komprenas, li venis multe pli rapide ol mi. Se li ne estas tie ĉi, oni devas serĉi lian paŝon. Post multe da tempo, kun helpo kaj serĉado, oni fine trovis lin mortinta en la ĉirkaŭaĵo de la urbo. Petro demandis al si mem, kial mia amiko mortis, se li ne havis pli pezon por ĝin kunporti? Petro adis pripensis pri sia vivo kaj pri sia vivinta historio. Kial mi estas viva kaj mia amiko ne? Fine li eltrovis la respondon. Ili savis sin unu la alian per reciproca varmigado. Kiam li brakumis la infanon, la varmo de lia corpo varmigis ŝin. Reciproke, ŝia corpo ankaŭ redonadis varmeton al lia corpo. Ili vere savis sin unu la alian. Kiam ni provas helpi iun, ĉu morale, ĉu fizike, ĉu spirite, ni ankaŭ ricevas helpon, ĉar tio ŝanĝas nian destinon. Ni sentas nin feliĉa, ĉar tia solidareco kontaĝas al ni ĉiujn. La nomo de tiu, de tia solidareco estas inkludigado. Kiam ni rajtigas la minoritaton, la malplimulton,
ni plenumas la plei profundan gradon de nia homenso. Tio estas lerninda, tio estas lernenda, char, se mi dires antaue al vi, que la lernado estas nur uno en la maniero e travive felice, que o estas nur parto de la vero, la tuta vero estas, que lernado estas la felice. Pro tio mi desiras bon chanson al tio. Pitagora indagou. Thank you.